za mo cache à tëut l zuch. Iló chël muessi bën dì, chël ie stat la roba ulache ie son stat puescc autri, l turné, jon, ma l turné chël fova per nëus mutons, chël fova n'aventura passé via chësc tunel, no? Ma ie me lecorde n ann do che ie à tëut ju l zuch, fove iló, ie pensove ce fé, ma ie ere abù 13, 14, 13 ani, ie pensove, ah, ma vede pa, ti passes inò l tunel, ie passove i tunei suënz, che fove bën usà, no? Però chël ann che fova nia plu, che l zuch furnova nia plu, che ie à tëut ju l zuch, fove ie passà di mienech, n frëit, fova bën scialdi frëit, y l fova plën de dlacia. Fova monz de dlacia, fova duta chësta monz su, y me so passé sëura chësta monz via, y coche l à ulù vester, ngali a mesa, n pue' plu inite, ulache fova bën boscur bel, fova n tel gran dlacion, ma turont fovel. Ciurlì pa, ciurlì che l gutova ju l'ega, y dedite fovel uet. Y dedora s'ovel fat chësta dlacia ntëur, y ie per pudëi passé via chësta dlacia fove briscià ite chësc busc. Ie ove pensà, oh, śën me l'é fata. Śën tlo rovi nia plu ora, tlo mori śën. No? Y me pensove, śën tlo m'abine plu dut, uni savova che fove jit ite, fove mé jit nscila sol per fé na tela aventura. Y bel plan, bel plan, ma me fun straflà ora, y sce no fossi nia tlo a cunté. Y me l'ove caveda. Però ie muesse dì la verità che fova l'ultim iede che fove jit tunel. Tlo m'ovi dat tan na ransciaurida che fove mei plu jit tunel. Ora che śën che i l'à fat su inò, che n po passé, à dit, i groz blot, coche i l'à fat su. Po me recordi che canche passova i fligri per la mestra dijova: śën messons mucé via duc te tunel. Ajache fova belau n tel Luftschutzkeller, no? Po jans via te tunel, y po jans ite te pitla coves, n iede fova passà, univa l zuch, po mucians ite te chëla coves, ulache i lauranc metova i badii, i pics, ajache i messova pu d'inviern giavé ora dlacia, no? De mi record fova mé canche nëus jans a scola, pona nëus mutons a mucé ite de tunel, che fova mé bën vester n pue' dasnait, no? Che i se fidova pa a passé via l tunel, a jì tres l tunel. Jans via l Crisci, iló fova scrit su, fova na stazion dl zuch. Ma iló fova deguna cësa nia, fova mé na tel crëusc cun scrit su da una pert Fischburg y da l'autra pert Castel Gardena. Po jans mé cun chëi schi ite te sëlva, jan pa ju y su sun Cian de Pinëi, fova n sliton y nzache. Oder che jan ite fin te plan, fin insom, y po jans su a pé sun Plan de Gralba. Mi pere, chël à laurà n grumon d'ani per la Pron, y ël d'inviern messovel jì a giavé su la dlacia tlëuta. Ajache l tunel chël stravova, chël stravova dassënn. Univa ju scialdi ega. Y po, logisch, cun l frëit univa na dlacia. Y l'unica roba, ulache l zuch ësse pudù frië ora dascin, fova pa nia tan saurì auzé ora l zuch, però la dlacia sci, la dlacia ovi tëma. D'autonn fova pa, d'autonn, canche l bestiam che univa ju, la vaces y tel vadels, po lasciavans jì tlo su per chësta varsa, ma n pue' a pastura, no? Po fova suvënz, suvënz, ma l univa dant, po nëus stajan ca ora do cësa, mi frej y ie, y cialavan mé n pue' sun chësc bestiam, ngali univa l zuch, po fova na vacia oder na tel vadel a mesa lascin, po sciblova, sciblova y se fermova. Sì, sì. N iede fovel cassù fermà, y sciblamënt, y sciblamënt, y nëus cialan si. Alora, nia ciapa. Po fans mé un, sì, un o l'auter fova mé jì su, po fova na gialina dai frungins. Na gialina dai frungins. Ie, datrai, pudove jì cun mi pere. Ere abù 8, 9 ani, pona mi pere: Mut, ussa uni pea duman tunel. Oh, ma sambën che l jiva via gën, sambën nscila nteressant. Pona ie messove logisch tenì tla bën chësta lantierna a mi pere y ti fé n pue' de lum, y ël ntant giavova ca, fova pa bën n lëur dur, fova pa nia saurì. Y pona ngali ruvova chësc zuch, no? Po mi pere chël audiva bele dant, chël savova coche l ruvova plu o meno. Y po dijol: Ostra mut, śën messon mucé ite tl busc, ajache l tunel, coche Max à dit, iló fova tei bujes, no? Laite, trëi, trëi bujes. Iló jiva ite for Mi pere che alora nia su, sons lënch jit cialé de vester iló prënn tel busc, y pona ënghe la massaria che mutova badì. Y pona ova su che po l machinista ciolà ora, y mi pere brujà nscila, y po sons via, no? Y pona chël fova nce che prënn nëus mutons jì tl tunel, chël fova pa bën proibì, ajache nëus venivan pa bën brutlei dai maestri, pudansa nia mé jì nscila, ma dala 11 da duman, tëur la 11 da duman passova ite l zug. Y datrëi la scola finova dala 11, datrëi fovel n pue plu tardif l zug, ajache l passova pa nia for la medema ëura, datrëi fovel n chert d'ëura plu tardif. Pona chi che ova ite, mussova mé funì ite, ajache sté de dit dal tunel, aspité che l zug ruva, chël fova zeche de stramp, no, chël fova pona tela aventura, pona, logisch che sce i se abinova, po se brutlovi pa bën dassënn, però sambra che fan la ite chësc tunel, y po audì chësc zug ruvan, n fum, ina roba, n fum, fova na fumera, da do che passova via chësc zug, y logisch, no, bën bo debota, bele, l unia pa ora dal tunel bën bo debota l zug. Y pona chi che se fidova, se fidova mé fun, no, po logisch che ruvons ora po: Sël stat ite tl tunel? Damandovi. No, po propi se nëus mutons di no, i fan mé da fulim tlo, che dopo genau, che fan stat ite tl tunel. Po chël dl pericul de fuech, chël fova bën tlëuta n gran problem, ajache chësc zug, chël jiva la sëira de nuet, canche la jënt fova tlëuta a durmì da chëla ëura, no? Po fova chësc zug che unia y sprizova ora diret tizes, no? Ciarbon, tizes, po tel pescium, chël se vardova bën plu suvënz. Ma i tublei fova n problem, fova n grum che mussova sté su, do che l zug fova passà, jì a cialé, jì a cialé sce l ie stat mé de fuech. Nveze mo n sest jalop, ie mo i cucheri di tublei, che ova duc na rë. Ora Brdan sei, gran tublà. Fova duc tei na rë gronda fina che la tiza ne vedi jo no ite tl tublà. Y po sé che mi pere, n iede propi, nëus stajan via Iman, mi pere che fova jit n pue plu tert, che ova aspità che l zug passa, y po ova cialà da veranda ora, nëus ovan na tela veranda, y ova cialà via vers l'ostina de Ferdinand iló, y po val udù fuech sun tublà. Y po val udù alarmieren, y po ova sclaveda, ma guai sce mi pere ne nes nia udù, po fossel brujà ju tel tublà, che fossel po brujà ju cie nia, no? Po sautovi su sun zug, no, logisch. Aspitovi che l pijova via, no? Y po sautovi su, y statovi ora sun zolder, ajache i vagons on tel zolder da ca. Ajache i me vëij nia, no? Propi sé che me udova genau, l chauffeur, nianca tan l chauffeur, ma l biglietario che fajova i biglieti, biglieti che me udova, no? Po datrëi me la cavovi, datrëi venivi lori, vieni un po' dentro te. Po jit, po: Hai biglietto? No. Hai soldi? No. Sai cantare? Sì. Allora devi cantare la Montanara. Po me sons ciantà la Montanara, o Mazzolin di fiori, po ciantovi mé fina a San Astin, po fat, po nscila pudovi jì deban. Y chël dla dlacia, che me lecorde bën genau che jane a scola, po ti pere, che laurova iló, che i menova ora la dlacia, y la jetova ju ulache l ie sën Piz a Bepi. Iló univa la jeté ju. Iló fova na smuia de dlacia, duta la dlacia che pecova su, che pecova su tl tunel. Ma tel pitla, chël ie bele plutosc n pue da rì, canche l zug ca su a Rai de Ca, sëura l puent, puent che passa. Puent. Po tla Raisa l zug cigova, no? Cigova for. Po piovel via, sci. Po sé che mi pere dijova, datrëi jivel, passovel bën bo debota. Po mi pere dijova ntlëuta: Cie, ma ncuei iel i jëuni che furnea. Che fa n pue plu da snait, che jiva n pue plu debota. Po dijova mi pere: Cie, ma sën iel i jëuni che furnea. Nëus vajan da mat tresora. Mé per dì, me lecorde n ann, tëur l droch da Iman, po n droch, iló jan nëus a tò ega, logisch, duc jova a tò ega, nëus, tlo fova nia ega te cësa. Y pona Sol, sé, fova unì za cion tauch droch, no? Cun l'ega che univa sprizeda ora y ding. Y po chësc glacion, sé, coche nëus mutons fova stac boni de destaché chësc glacion, ma fova grant, fova chësta mëisa, mo, y an brudlà su, fova bën mé 30 metri, però fova stac boni de brudlé su sun chësta scina, y l an metù nscila de traviers, y po ti an dat valguna sburdles fin che l à giatà na losa, chësta glacion à giatà na losa, y po fova sentei su a ciaval, coche n dij, sun chësc glacion, se tenian pu nscila, y po chësc glacion à cumencià a pië via, y fova ora, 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 y fova ruvei ora, fina ora iló dal Calès, iló pu dedora dal Calès. Po iló s'òl rot, po iló s'òl rot, po fova sambën che n pie pu nsù. Po nce mé per dì, ie da pitl me lecorde che mi ioma dijova: Albert, va a clopé su n pue' de cole, no? Po ie, canche fova d'otober, november, che cumenciova bele a unì n pue' chësc frëic, po lënia puecia tlo nce, y po natural nt l bosc, dal Paradise, nscila nt l bosc, y po jive do la scinita, y sé che Otto de Pico, l maester Otto de Pico, chël jiva ite a lauré da si tante, che ova l'ustaria tlo te Grigi, po chël me judova datrai a clopé ite. Ajache chël zuch, canche l sciova do, che messova ti issé do, l fova chi stà, ajache l fova l chauffeur, l capo, chël fova l capo che avisova l zuch, po fova chi stà, chël che tizova. Chël che messova ti issé, no? Po univa tizà y univa smachà ite chësc ciarbon, smachova ite, po tumova mé n auter ju tei toc. Nia gran toc, ma tei toc. Ma ie, vëijes, jive ite, fove ite fina ala raida tlo dal Grigi, po clopove n pue' su nt l bosc bel plën de cole, po nce magari dasciave drë doi trëi dis, no? Insomma, per chël che ulove dì, semea ma l zuch de chisc 44 ani che ie fova na, no? Insomma, dal 6 al 60. Per chëi che vivova ntëur l zuch, ntëur la scina, fova n ding de vita, no? Nëus jan via su sun tunel qua, che jan a scola d'inviern, po jan secà n bel mudel de bales nëif, no? Po l zuch univa ora, po l prim de dut, nianca tan l fum, no, ma l piec fova l donf. L donf, l donf. L donf univa danz ora su, chësc donf, nëus trajans mé tres l donf ite, trajans chësta bales. Ju chi che toca l ciamin. Ciamin, no, sa nia drë, no, che univa danz ora tan gran donf, y su, y su, po trajans mé, y smacan chësta bales nëif tres. Nëus, iló che fan tei muli, n pue' da vadiei, fova sambën tlo nce, nëus, no mé dì ncuei. Po jan, ie pa Muni Sant, jan via a rubé i cërc, po jan a fé chësta flames, no? Lampions. Lampions che nëus dijan. Fova pa mé che fé, fova pa che se brujova pa la cëves, i ciavei. L plu nteressant fova stà canche i à tëut ju l zuch, l zuch fova, chël fova fernà fina ai 29 de mei dl 60. Ie ove 12 ani iló. Y pona fova stà tëut mez chësc zuch a dì, ie chël di sé che fove jit ju cun mi pere, ove pudù mo senté su. L ultimo di che fova, no? L zuch fova plën de jënt, fova la mujiga, y fova na festa, y fova te che bradlova, ajache l zuch, chël fova la storia. O ti ma chëi che stova dlongia la scina, che vivova cun l zuch, no? Che fova blau stà nt l ding de vita. Ëi à lascià n pez chësta carela, do che l zuch à lascià de jì, fova chësta carela, fova mo lajù fërm. Y po nëus mutons tulan chësta carela, ma messova bën vester n grum, cioè che fova bën mo besogn de sburdlé, a dì. Po sburdlan su chësta carela, su y su y su, ruvan su blau pra l tublà de Calonia. N plu su fova nia bon, ajache l fova n pue' ert. Y po sentan su sun chësta carela, duc tanc che fan iló, n fova bën de 10. Sentan su sun chësta carela y lascian jì, no? Mé che ëi ova bele la scina, la scina fova mo iló che fova la scina, fova nia jì carela. Ma vel buloni dla scina, chël fova bele ora, la scina fova pa nia plu tant segura. Y la raida dla ciurnadoi, coche n dij, chëla fova bën mo na iet nscila. Sce l friv ora, iló l carel, po se mazan duc. Po an jù da Vitoria, sun tët Vitoria, just.